Арганэн быгатыса шудӥсьёс шоры котькин синмаськыса учке дыр. Нош куке арганчиос жингырляк кышномуртъёс, калык паймыса быре. Ӵапак сыӵе мылкыдъёссы вал учкисьёслэн Москваын Чайковский залын Бобья-Учаысь арганчиос сцена вылэ потэмзы бере. Как арганэз кутӥськом, как кырӟаса лэзиськом, эшшо тыса. Ну, паймо. Паймо котькытын но. Кызьы озьы тӥ городысь-а шуса юало, тани али Москвае но ветлӥм. Кыӵе городысь? Так ми деревняысь. Собере ваньды деревняысь-а, ваньды дышетскемын-а шуо, ми шуиськом, мы но ми дышетскемын ӧвӧл. Арганэз яратӥсьёс ваньмы огазеяськемын. Арганчиос быгатыса сцена вылын шудэменызы паймытӥзы ини кунысьтымы пӧртэм улосъёсты. Репертуаразы ӟуч но удмурт кырӟанъёс, калык йылолъёс но эктонъёс. Арганчиос Россия, элькун, улосвыл фестивальёсын но вожвылъяськонъёсын трос пол лауреат нимен пусъемын. Туэ нимысьтыз бадӟым данъет «Душа России» премия басьтӥз кивалтӥсьсы Татьяна Михайлова. Награда ке награда дыр кадь потэ, о. Тани адямиос куке ӟечкыланы кутско, со ведь туж бадӟым награда шуыса, Россиысь 15 руководительлы гинэ со сётэмын. Туэ арлы быдэ озьы сётӥське со. Соку гинэ малпаськыса, тӥни валаськод кадь солэсь бадӟымлыкзэ. Татьяна Владимировна быгатыса кивалтэ ансамблен. Сюлмысьтыз тырше коллективаз егитъёсты кыскыны, луонлык сётэ соослы но пӧртэм фестивальёсын асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматыны. Али но Москвае премия басьтыны арлыдо кышномуртъёсын ӵош егит арганчиосты но нуллӥз. Мон туж шумпотӥ Москвае вуыны шуд луиз шуыса. Мон кутски ветлыны ансамбле таяз арын гинэ ай, учебный ар кутскыку. И почти сразу уже Москвае вуыны шуд усиз. И туж шумпотӥсько. Татьяна Михайловалэн адямилы мылкыд сётыны быгатэмез, коллективын тупаса, огкыл шедьтыса ужамез, лулчеберетмес утеммез но калык пӧлы вӧлмытэмез синйылтэмын но дунъямын «Душа России» премиен. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.